Tini pun bahan songnai mosla rok ready no iko pun sui pura ready alu baja khai tong iko alu kisa sakro kana kangkai mui thauta aken no nai toni Tini mui black special mane mutton songmani ang nai thokai kisa kosa khai songnai ta Aike ko mosla rok pura ready tabuk mosla rok kisa halangi nagana kisa sagre nyana nango sagre nyakang kangkai tamnai mosla kham kangkai kisa mui thoguta mosla ni ros no khoro Aike no nai tuni joyasa tin blog baratia nong nai haipo no tin blog norok pun keb song ning yakai anma nai norok songi simano Iko mosla saksai tongkha motamuti tai strap tu tokhono mangso khiklai sinai jak pun bahan Punjowa tui heman tini bazar ni amtoli bazar mangsa jak ba iko Punjowa khiklai dirka karai khan bulai khan sidrai tongha sidra bolte tam bazar sajak mansa man karai kisa somsai jahata এখন তখন ইয়াবো খলাবে রেগন দাও iko mui pura kosrang jak tabuk alu khiklai dirka alu no kolei strap sa mupu nai ta alu bo mangso ni taste habla nangla iko mui ekdom monoi pura ready jak mui thok nai mar khainan dini ni mui pura matang peti kisah rir nai betai ama pera kisah nangba amano mupun bai pura kosa khaisi nai ta Ani mai kar bai kya nota kisa mui songo let ni a penge mani kra bakra Aike tabo iko salanya suka ni kan beri senai gari don don dia lalu khana tu tong bai khana Aike kisa mani gari fo kai ni sabo Chote Aike tabang mai seprak sanai ikan mai fusa iko mangso pansor iko ta mai jasna tinin blog asona mathak sana jotoro hambai